Halo, selamat pagi. Jumpa lagi dengan saya Ikhwan Aulia di channel Ikhwan Aulia. Nah, kita kali ini bakal memberi material pada logo YouTube yang udah kita buat. Tapi kalau buat yang belum nonton video cara pembuatannya bisa turun sini. Udah lanjut, kita buka aja software Blender ya. Kalau sudah dibuka ya kita ke menu material. Diffuse-nya kita ganti aja jadi warna merah. Nah, kita hasil rendernya nih. Oke, sebenarnya udah selesai ya. Bukan udah selesai, sebagian udah dikasih material. Oke. Eh, Kemudian kita klik plus. Kemudian kita ke edit mode, kita tekan A. Vertex kita pilih, kita tekan B ya. Tekan B, oke. Nah, di sini kita klik new aja. Oke. Diffuse-nya bisa kita ganti misalkan jadi warna biru atau kita tes rendernya nih. Oh, belum ternyata. Kita bagi jadi dua. Kita klik view, kita klik kamera. Kita tekan Z ya. Kita tekan assign, maka jadi biru. Terus diffuse-nya kalau kita ganti jadi putih, maka jadi putih. Kita tekan assign. Oke, nah ini cukup. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke. Dan terakhir pastinya kita save ya.